Сахахом Хундургона, Кюрега Ирията, Сахато Югун Клыга, Каталык Саната, Блатын Юнскатнан, Саха Академическая театргар, Саха СССР Культура Тунитюля, Хулиэта Юля, Кыл Знамет Урджан Кавалера, Тарбыт Хомущут, Лука Турнин Теревите, Сюйс Сылгаран Аллах, Джураки Ябуланаста. Сахахом Хунагата Республикага Аман Неганна, Хомус Ансамбл Интеребит, Лука Николаевич Турнин, Тынчтогу Сюйс Чудо Нагасыл Олунью Игар, Саха Сириттен Тақстан, Хомху Айлыбыт Аллаха Уятыттан, Тасайгега Аман Неганнан Тахарбыда. Охонахай Устен Баяға Олар Бұт, Ол Хомухун Иджабаранджа Амбастан, Саха Хомухун Барын Россия Хевеске Хойске Хитіндерер. Хомус Таппытын Кенне Испеселистер, Мучча Музыканнар Атаканнар, Хомухун Интерегер Гавиттерен, Уласыва Тақпеті. Она не тяпым мағарабын, қас бейді хақа жетігер, бейтігер, тұс бейтігер қомыста болуқта. Мелодист арты сүн күйіт саға түрет культуратының пропагандиғын бұғытынан нарокка кейінгік білібет Лука Турнин үті атын өеттер тәрәхін ұлжыттарын қомыс дұрғауынан күрісті. Тәрәхінге қомыс ағата кәппеттанға естінер масыныта бей дойдылақтарын бұстапқалары жон көрігер істейтер тұрды. Манысырға бүкінге ана менен сөпті бәйінерден дойды президентігер Владимир Путинға ананан оғылы бұтқомығы кейін арыңаға тағардылар. Комгу Илдархан Игорь Борисович Тисерехтре, Антона Имни Салгы, Сахаджун Натыттан Москва Гайныга, Евгений Тайтонов, Нюргена Егорова, Владимир Таюрская, Сахат Ливинете, Джокускай.